Resistenza al sole non è. Se volete facciamo Avete un giubbotto? Non ci arriva, non ci arriva. Non mi sembra si spendesse meno di 15 euro, eh. No, no, no. Eh oui, oui, oui.